Hi everybody, welcome back to my YouTube channel. Boom, kwaphinde kwamatrasi, another day, another video. Oh, okay guys, if you are regular to this channel, you know what to do. You can go down below and comment and also like the video so that we can grow as a community. So guys, let's proceed with our video. So namhlanje sizawulula ngabani, uLiet sayulula ngoSomizi noMushe Ndika about friendship yabo. So ilantuka uSomizi noMushe, they have been friends like the past few years. Even the marriage kaSomizi break up yabo noMuhale yenzeke sebezi friends already noMushe Ndiki. So they have been friends like over the years. So guys, uMushe ubonwe ehamba noLantuka Muhale ex-husband kaSomizi, wabe kukhona Yolanda ke not so much about her. She's from Big Brother. Big Brother was last year, if I recall correctly. Oh, okay. So abantu bayathetha ke ngoku on the socials okay, i-wrong into enziwa mhlawumbi okanye nguMushe to friend iLantuka. It's like friending the enemy. Yeah, it's like that. If uSomizi akekho grand noMuhale and then ambone ehlekelwa hlobo noLantuka noMushe Ndiki, ithini into ye-friendship yabo? Then bathatha ibabeke phi loo nto? So guys, besizathetha ngaloo nto, ndingatsho ke ndicommente down below ukuba ucinga ntoni ngaloo nto, ngale video circulatayo kaMushe Ndiki, okanye nawe unayo into etshoyo uba uSomizi no longer friends with uMushe Ndiki because banqabile. Like nam ndigqibele kudala ipost yabo bobabini bedibene bobabini besenza into like bonke, okanye since uSomizi ebhizi. So omnye umntu besizawulula ngaye uWulu ibingu-DJ Zinhle, but it's not so much about uDJ Zinhle, it's just ukumnikeza her flowers okanye to upload her. uDJ Zinhle ngathi ngumuntu olandileyo involved kakhulu ebantwaneni bakhe, as much as ephila ubomi busy kakhulu, but she has time for abantwana bakhe. Like umzekelo, it was a birthday of her last born uAsande over the weekend. The way aya all out ngakhona as a parent, the way are present ngakhona for abantwana bakhe, even in their birthdays, go all out, and then noMuda Bongs utata womntana, he was there. So yona nto guys besizoyithetha ngoDJ Zinhle.